Hola con todos, bienvenidos a Aprendiendo con Esmi. ¿Sabías que un simple roce puede transformar un objeto cotidiano en una obra maestra de la física? Hoy, mediante un experimento, vamos a explorar cómo el sonido puede dar vida a algo tan simple como una copa con agua. Prepárate para ver la ciencia en acción. Hola, muy bien, vamos a continuar con el experimento que yo les he mencionado. Lo que vamos a necesitar, los materiales son las copas que ya les mencioné, el agua y ya, eso sería todo. Vamos a poner por números las copas, ¿sí? Esta es la copa número 1, la copa número 2 y la copa número 3. La copa número 1 tiene que estar llena, la copa número 2 tiene que estar a la mitad y la copa número 3 tiene que estar con poquita agua, ¿ok? Pues vamos a llenarlo. Ya, eso es suficiente. Ahora lo que vamos a hacer es con nuestros dedos vamos a rozar la parte de acá de la copa. Atentos al sonido. Ahora vamos a ver qué sonido hace esta copa. Sorprendente, ¿verdad? Ahora vamos a hacer esto. Sorprendente. Ahora vamos a analizar a qué se deben estos sonidos y también vamos a plantearnos la pregunta de indagación, la hipótesis y por último vamos a dar las conclusiones acerca de este experimento. ¿Qué es? La resonancia es un fenómeno físico donde un sistema oscila con mayor amplitud al ser excitado a su frecuencia natural. Esto ocurre porque la energía externa coincide con la frecuencia propia del sistema, como en un columpio o un puente vibrando por el viento. ¿Qué es la vibración? La vibración es un movimiento oscilatorio repetitivo de un objeto alrededor de una posición de equilibrio. Puede ser causada por fuerzas externas o internas y ocurre en sólidos, líquidos o gaseosos. ¿Qué es el sonido? El sonido es una onda mecánica que se genera por la vibración de un objeto, propagándose a través de un medio como aire, agua o sólido. Estas ondas son percibidas por el oído humano si están dentro de un rango de frecuencia audible. Bueno, continuamos con la pregunta de indagación. La pregunta de indagación es: ¿de qué manera la cantidad de agua en la copa afecta la frecuencia del sonido producido y la intensidad de la vibración visible en su superficie? Hipótesis. Si se aumenta la cantidad de agua en la copa, entonces la frecuencia del sonido producido disminuirá y las vibraciones visibles en el agua serán menos intensas, ya que el mayor peso del líquido reducirá la capacidad de la copa para vibrar libremente. Bueno, para concluir este video, nosotros tenemos que analizar por qué se dan estos sonidos, estas vibraciones. Yo les voy a explicar. La frecuencia del sonido generado por la copa depende de su frecuencia de resonancia, que varía con la cantidad de agua. Cuando la copa tiene poca agua, la frecuencia es alta, produciendo un sonido más agudo. Al aumentar el nivel del agua, la mayor masa líquida desacelera las vibraciones de la copa, disminuyendo la frecuencia y el resultado a un sonido más grave. Este comportamiento refleja cómo la masa influye en las propiedades acústicas de los objetos. Por otro lado, también podemos decir que las vibraciones de la copa se transfieren al agua y se hacen visibles en su superficie como ondas o movimientos. Con poca agua, las vibraciones son más intensas y los patrones, como ondas circulares o pequeños salpicaduras, son más claras. Sin embargo, cuando la copa está más llena, el peso adicional del agua amortigua las vibraciones, reduciendo la energía transferida y haciendo los patrones menos visibles. Esto demuestra cómo el nivel del líquido puede limitar la programación de las vibraciones.
Por último, podemos decir que este experimento evidencia cómo el sonido en forma de ondas mecánicas interactúa con materiales sólidos. En este caso, el vidrio en la copa y el agua, ¿no? Las resonancias amplifican las vibraciones, convirtiendo un roce pequeño en un sonido claro y un movimiento visible en el agua. Este fenómeno tiene aplicaciones prácticas como la música, instrumentos de vidrio y la ciencia, estudiando las frecuencias y estructura. Esto es muy interesante. A lo largo de este video nosotros hemos visto cómo un simple toque sobre una copa puede producir algo sorprendente, pero lo más fascinante no es solo el sonido, sino lo que sucede debajo de la superficie. No lo he podido mostrar en este video, pero créanme que lo pueden hacer y se van a sorprender mucho, al igual que yo. Y a la próxima que veas una copa de vidrio, no dudes en hacer este experimento. Y recuerda que no solo estás viendo un objeto común, estás observando un instrumento natural que con el toque adecuado puede revelar los secretos y sonidos de la física y las ondas de vibración. Y por último, decirles que la ciencia está en todas partes y que solo tenemos que saber cómo escucharla. Muchas gracias.